Oh, non Kesamso atum pen alo nangpale tinggal no, pen Tisso. Lapen ke party member dolo, Dorsing Rongpi, lapen ke Longkiri Terang. Oso bai along nangchetongdun, ilitum a-BDC arlo, Dilip Rongpi akehai, lapen ke nangper Karbi Anglong Robasar Amei, ameiphu Hemari Bey akehai, lapen nangcherapdun ver abangphu, Bokolia Higher Secondary, English Higher Secondary School a-principal Dorsing Bey akehai, lapen ke Karbi Lo Charli Asong ameiphu Ruby Singnar akehai, lapen ke Rukasen College Union Body a-General Secretary lo, Terang Tao akehai, lapen ke dothulang ilitum dak Greater Motokongmasi Press Club abitung kongkumbang, ameiphu pen chenglok kongkumbang, lapen ke alangli jutpo jutpi atum. Lapen pini nelitum dak nangper Karbi Student Organization asai hem along nelitum dak nangper Havar Amei Tangsong pen si chingvai chingsai amei kepadopon anubok pen si nelitum pini ano nangkeleji kebat along pen Karbi Student Organization ketalon dak Langpher havar along pen nelitum chingvai ponpin lo. Lapen ke pini laso kachingvai along amatsi Trikama amei ta nelitum sengpon iklo. Si apor ke dolang, oitu sitame nelitum pini ladak bang kachingvai kadokave amei patuken along si nelitum pini labangso reception committee aseng amei ta nelitum dengpon iklo. Non chiklo jon thom kailang ho, chiklo jon thom dolang. Nelitum penang abangke klem kedam apor penan kachelong jodi. Mesen pen nelitum katalon jodi apotsi nelitum wajib ta. Lalo, ke nelitum, non ke nelitum adutang ta, kenan lihurlo, nelitum kachinghon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli ta bor-i pon ke. Nelitum non Karbi Cultural Society, nelitum Karbi Youth Festival abang pen penang an kelong lihur tanglo non abangke, pen ke non ako kematha pon tanglo, kevangji aning tanglo abangke nelitum CEM sir isi prekjak kedeng pon apuson alangli isi pon tanglo. Laso along nelitum dak Langpher havar pen sitame mesen pen ketalon muthedi aphan pini abangke chingvai chingsai amei ta dengpon, lapen isi ka isi pon. Along meiphu abangke, agar atum neliphan si nangvai ta penang abangke, meiphu abangke neliphan si nang jongpon, abangke neli ta dengdunlo, abangke neli ta kaike ta cherapdun, neliphan atum duvek nangji pu alam kali. Mane BDC sir hisap abangke neli kaike ta dengpo. Office kami non penang abangke alanglitum dak havar amei atum, lapen penang BDC sir atum chingvai pensi neliphan si meiphu abangke nangdeng token ra thom. Labangso Seventh District ke rong aje ketalon abangke neliphan si nangvai pon. Pen ke neli along ako kongchunbang la pu alangli Hensing Teron kehai aphan si pekpon iklo. Anke nelitum mesen pen pachun ponpo. Anke BDC sore an pon pen nelitum pen kita pon pen kita sing pon.